Stephen. Miamano murikeitonde mo Stephen asorboti ururukirano korwase ebunke ya Bonchari. Tawutena nayo nigo abanya komiti korwase chitundu bari chionsi ase chifactory cheberege nabo igo gembo banyora oboseme igorego kineke merige chae korwase abaunebe chae korwase nsemo ya Mombasa. Murubiri oyo nigo korekana ase factory ya Ogembo iyo kutoka ase bunke ya Bumachoge chache county ya Kisii asa bali mibonsi baboli wakweneke bulango torabale chae rengi ya murikeito Sara Nyarangi Ontita no roboti urwaso wime. Amatuko amake atigaire eliogokora omwako yo wechiru 2022 ase chinsemo ao bakwero bele boikirano buna bagoso omwako moya wechiru 2023 bale mi bekemeligie chae ase factory ya Ogembo ne factory ya Berege nigo abanya committee abobara bale miboigo kurwa chitundu bali chionsi chechi factory echo ibere baumerana na basemia na boigo abateneleri kurwa sensemo yobone bwechae ime ya Mombasa eliokorwa obasemia igoro yekerengo ekiyagie chae eraoneke ase chichiro cheisiko yense buna Japan ne chinsemo chinde wanunuzi wa Pakistan, hasa Pakistan, Russia ama nchi nyingi zaidi, wengi wao pale hakuna chai, sio? Kwa hivyo wakiona kitu ya brown ambayo ni fiber, sio? Wanafikiri hiyo chai iko na uchafu, wao wanasema ni chafu. Ujune majani mbili sina lakini unasikia chai kwa kilabu haitakuwa nyeusi. Nigo basingerera igoro yogotora echaengia iliokonia asubuororo na kwenyorerevesa engia ya kiromotienyi amone bonasi na kogendera kwegokeria ekemeliekyo aseboigo bateba babeire asobonia segekegetambe na igo echaembe nigebwataligesa alibe na kitu tunaita highest concentration ya polyphenols. Polyphenols ni nini? Ni vile viini vinasaidia chai iwe nyeusi kabisa na iwe na ladha nzuri ya kikombe. Tena majani mbili na sindano siku 7 siku 10 ni nyororo. Stephen Kimaru nomotaneri okoligereria kerenge kiyagie chae ase zone ya ikominemo gose quality assurance manager oyorwa omubaro moikiranu igoro ye chae gekorengani wane miaka ya magega ase basingerera goteba buna echae ngia goika etorwe amatabere amo nenkoro. Usafi wao wa chai tuko nyuma. 62 centers, only about 10 ambao zimejaribu kufanya vizuri. Buna chinsemo chinde chionsi nigo chifactory chiwetera amakong ao buna ogotauyiwa wechae abali migoteisanekane chikiro gatie binto binde asomo board member Ombasa omweno arwa machibu igoro yemechande yo asoba igabo ya serikali ya county ya Kisii wetera somo governor Paul Simba Arati koba ikeroneria alibaganetie bunabalemi ase okwegendereria na ingota gete munabalemi kyarantu agete chikura tali boda yoke agete chikura tuagete Arati ominto chikura iyo tutageta acha goturangire onye nasimye Kenya nya turangire defense pimna balemi atu address obulemi ande chipara chiabere chimbe arren akiago tokora natu no the tractor ya mukire factory gose chifactory birato tractor yemo weighing machines na abana bali tubago chibanya gutu gobane chibraba chibago chibanya kuna chi weighing machine chikiro chera nanse omwana yo minto Peterson arao muna mangana go chaiga make sure they drive the neck and then each weighing machine na chochi make them achieve service properly. Sara Nyarangi Ontita